Fel rwy'n sy'n dod yn reiddiol o ochr draw y ffin, mae wedi bod yn fraint i fi cael arwain fy mywyd a gwaith a Weinidogaeth yn y Cymraeg ers dros 30 mlynedd eleni. Felly, yr Efengyl yn ôl Marc. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth Galilea, a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen gan Iowan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rwygo'n agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd. Ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr oedd yn ymhyfrydu.